Pamiarsa, nemonin rahina purnama sasih kedasa, kamargiang puncak karya ngusaba kedasa Isaka 1946, warsa 2024 ring Pura Ulun Danu Batur. Karya ngusaba ring Pura Ulun Danu Batur, Desa Adat Batur, Kecamatan Kintamani, Bangli, Bali, nyejer salami 13 rahina tur panyideban karya kamargiang tanggal 5 April. Indike inucap kawedar anutin saking dudonan karya sane kamedalang olih pangemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Batur, tanggal 19 Februari warsa 2024. Edan karya sampun kakawitin daweg tanggal 10 Maret antuk nglaksanayang negtegang, inggih punika nanceb rompok, nanceb sunari, nunas tirta miwah nunas beras catur ngeker dewasa. Raris puncak karya kamargiang nemonin rahina purnamaning sasih kedasa, tanggal 24 Maret sane kakawitin galah siki tengai, antuk edan upacara pepada agung nglantur puncak pujawali ngusaba kedasa miwah pujawali tengahing dalu ring tengahing wengi. Karya ngusaba puniki kamargiang nyabran warsa apisan ring Desa Adat Batur, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli. Karya ngusaba kedasa Pura Ulun Danu Batur nyejer salami 13 rahina. Kalanturang bakti panganyar salami awuku saking suang-suang kabupaten kota. Inggihan tanggal 24 Maret bakti panganyar saking Kabupaten Bangli, kalanturang tanggal 28 Maret saking Kabupaten Buleleng, bakti Kabupaten Karangasem tanggal 29 Maret, raris Kabupaten Jembrana polih ngaturang bakti panganyar tanggal 30 Maret miwah ring 31 Maret bakti panganyar saking Kabupaten Gianyar. Raris bakti panganyar Kabupaten Badung kamargiang tanggal 1 April. Tanggal 2 April kalanturang bakti panganyar Kota Denpasar, tanggal 3 April bakti panganyar Kabupaten Tabanan, saha bakti panganyar Kabupaten Gianyar kamargiang tanggal 4 April warsa 2024. Panyineban kamargiang tanggal 5 April warsa 2024. Nglantur ring rahina Sukra Paing wuku Pahang, kamargiang bakti papranian nuek bagia pula kerti, mapralina sampian mendem bagia pula kerti, bakti patingkeb saha ngluhur Ida Betara Betari. Edan lunga ka Pura Dalem Balingkang kamargiang tanggal 7 April, raris ring tanggal 8 April kalaksanayang bakti patetami ngantukang Ida Betara Lingsir mawali nyujur Jambudwipa Mandala. Juliana, Bali TV.